Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami yang berjudul Sholat Kedua. Bagiannya yang pertama tentang sholat sunnah dan yang kedua tentang jamak dan qashar. Sebelumnya, kami akan memperkenalkan diri dahulu. Perkenalkan, nama saya Rizka Nabila dan dua rekan saya yang bernama Muhammad Khairul Fadli dan Siti Ramadhani. Pada mata kuliah Ushul Fiqih PGMI 2 semester 1. Macam-macam sholat sunnah. Pengertian sholat sunnah. Sholat sunnah adalah ibadah yang terdiri atas perkataan dan perbuatan yang dimulai dari takbir dan diakhiri dengan salam dan memenuhi beberapa syarat yang ditentukan, yang apabila dikerjakan mendapat pahala, namun bila ditinggalkan tidak berdosa. Sholat sunnah terbagi dua bagian, yaitu 1. Sholat sunnah yang dilakukan berjemaah. Contoh sholatnya: sholat Idul Fitri, sholat Idul Adha, sholat tarawih, sholat witir, sholat dua gerhana, dan sholat istiqah. 2. Sholat sunnah yang dilakukan sendiri. Contoh sholatnya: sholat tahajud, sholat tahiyatul masjid, sholat duha, sholat taubat, dan sholat istikharah. A. Sholat sunat berjemaah merupakan sholat yang dikerjakan secara bersama-sama, terdiri dari imam dan makmum. Contoh sholatnya: 1. Sholat Idul Fitri. Sholat tersebut dilakukan setiap tanggal 1 Syawal yang berlangsung ketika matahari terbit sampai condong ke barat. Jumlah rakaatnya 2 dan hukum sunnah muakkad. Cara melaksanakan sholat Idul Fitri: A. Rakaat pertama niat takbiratul ihram sebanyak 7 kali, atau setiap takbir diselingi membaca tasbih, membaca doa iftitah, membaca surah Al-Fatihah, membaca salah satu surah Al-Quran, ruku, ihtidal, sujud pertama, duduk di antara dua sujud, sujud kedua, bangkit dari sujud langsung berdiri. B. Rakaat kedua, takbir sebanyak 5 kali, membaca surah Al-Fatihah, membaca salah satu Al-Quran, dan seterusnya sampai salam selesai. Sholat Idul Fitri, khatib naik ke mimbar untuk berkhutbah. 2. Sholat Idul Adha dilaksanakan pada tanggal 10 Dzulhijjah, hukumnya sunnah muakkad. Tata cara sholat Idul Adha sama dengan pelaksanaan sholat Idul Fitri, hanya waktu pelaksanaan yang berbeda. 3. Salat tarawih merupakan salat yang dikerjakan pada malam hari di bulan Ramadan. Hukumnya sunnah muakkad, waktu pelaksanaannya setelah sholat isya. Cara melaksanakan sholat tarawih: 1. Niat. 2. Syarat, rukun, bacaan. Cara mengerjakan sholat tarawih sama dengan sholat fardu, atau diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri salam. 3. Bagi yang mengerjakan 20 rakaat, setiap 2 rakaat salam bagi yang mengerjakan 8 rakaat. Boleh dilakukan 2 kali salam, boleh juga 4 kali salam. 4. Setiap 2 rakaat atau 4 rakaat selesai salam disunahkan membaca zikir dan doa. 4. Sholat witir merupakan sholat sunnah yang biasanya mengiringi sholat tarawih. Bilangan rakaatnya ganjil. Salat witir disunahkan untuk dilakukan setiap malam setelah sholat isya, bukan hanya pada bulan Ramadan saja. Cara melakukan sholat witir: 1. Jika sholat witir dikerjakan 3 rakaat, maka boleh 2 kali salam, yakni 2 rakaat kemudian diakhiri salam, lalu berdiri lagi 1 rakaat kemudian tahiyatul akhir, diakhiri dengan salam, atau yang terakhir langsung 3 rakaat salam tanpa tahiyatul awal. Yang kelima yaitu sholat dua gerhana. Sholat dua gerhana merupakan sholat sunnah yang dilakukan karena terjadi gerhana bulan atau gerhana matahari. Hukumnya sunnah muakkad. Jumlah rakaatnya 2 rakaat secara berjamaah. Cara melaksanakan sholat dua gerhana: 1. Niat. Yang kedua membaca doa iftitah.
Yang ketiga, membaca surah Al-Fatihah dan ayat Al-Quran dari surah yang panjang, seperti surah Al-Baqarah. Namun, jika dibaca surah yang pendek, sholat ini pun sah. Yang keempat, ruku dengan waktu menyamai waktu berdiri. Yang kelima, iktidal. Yang keenam, sujud. Yang ketujuh, duduk di antara dua sujud. Yang kedelapan, sujud. Yang kesembilan, kembali berdiri untuk melakukan rakaat kedua, yang caranya sama dengan rakaat pertama, hanya rakaat kedua lebih pendek dari rakaat yang pertama. Yang ke-10, membaca tasyahud dan salawat Nabi. Dan yang ke-11, yaitu salam. Yang keenam, sholat istiqo. Sholat istiqo adalah sholat yang dikerjakan untuk memohon minta hujan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarat sebelum mengerjakan sholat istiqo: 1. 3 hari sebelum agar ulama memerintahkan umat bertaubat dengan berpuasa dan meninggalkan segala kezaliman agar tidak menumpuknya dosa yang sehingga mengakibatkan hilangnya rezeki dan datangnya murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pada hari keempat semua penduduk dianjurkan pergi ke lapangan dengan pakaian sederhana tanpa wangi-wangian. B. Sholat sunnah munfarid atau sendiri. Sholat sunnah munfarid adalah sholat sunnah yang dikerjakan secara sendiri. Contohnya, 1. Sholat tahajud. Sholat tahajud adalah sholat sunnah yang dikerjakan setelah tidur pada malam hari, antara waktu sholat isya sampai menjelang subuh. Waktu yang paling utama adalah 2/3 malam. Jumlah rakaat paling sedikit 2 rakaat dan paling banyak tidak dibatasi. Cara melaksanakan sholat tahajud sama seperti sholat fardu 5 waktu. Yang membedakan hanya bacaan niatnya saja. 2. Sholat tahiyatul masjid. Sholat yang dilakukan untuk menghormati masjid. Sholat dilakukan sebelum duduk. Jumlah rakaatnya 2 rakaat. Cara melaksanakan sholat tersebut sama seperti sholat fardu 5 waktu, yang membedakan hanya bacaan niatnya saja. 3. Sholat taubat. Sholat sunnah yang dilakukan setelah seseorang melakukan dosa atau merasa berbuat dosa, lalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumlah rakaatnya 2 rakaat. 4. Sholat istikharah. Sholat yang dilakukan untuk meminta petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menentukan pilihan terbaik di antara 2 pilihan atau lebih. Jumlah rakaatnya 2 rakaat. Cara melaksanakan sholat tersebut sama seperti sholat fardu, yang membedakannya hanya bacaan niatnya saja. Fungsi dari sholat sunnah berjamaah dan sholat sendiri sebagai berikut. 1. Untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 3. Menambah amal dan pahala ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4. Ungkapan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat jamak dan sholat qashar. 1. Pengertian sholat jamak. Sholat jamak adalah mengumpulkan sholat zuhur dan sholat asar, atau sholat maghrib dan sholat isya. Sholat ini dikerjakan dalam keadaan berpergian atau musafir, yang jauhnya antara kurang lebih 81 km, atau keadaan musyaqqat. Hukum melaksanakan jamak adalah boleh. Jamak terbagi menjadi 2 bagian, yaitu A. Jamak takdim. Jamak takdim ialah penggabungan sholat yang dilaksanakan pada waktu sholat yang pertama. Misalnya, sholat zuhur dengan sholat asar dikerjakan pada saat waktu sholat zuhur. B. Jamak takhir. Jamak takhir ialah penggabungan sholat yang dilaksanakan pada waktu sholat terakhir. Misalnya, sholat zuhur dengan sholat asyar dilaksanakan pada saat waktu sholat asyar. 2. Pengertian sholat qashar. Sholat qashar adalah melaksanakan sholat wajib dengan meringkas jumlah rakaat sholat yang bersangkutan. Terdapat 3 sholat fardu yang boleh diqashar, yakni sholat zuhur, sholat asyar, sholat isya, yang aslinya berjumlah 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Sholat dikerjakan dalam keadaan musafir. Syarat pada saat mengqashar sholat. 1. Perjalanan jauh bukan untuk kemaksiatan, seperti perjalanan untuk melaksanakan ibadah haji, membayar hutang, dan pergi untuk berdagang. 2. Jarak perjalanan mencapai 16 farsyak atau setara dengan 81 km.
3. Sholat yang dikosor adalah 4 rakaat. 4. Berniat mengqashar sholat ketika takbiratul ihram. 5. Tidak bermakmum pada orang yang mukmin atau penduduk setempat. Demikianlah hasil presentasi kami dari kelompok 4. Apabila ada kesalahan, mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.